Навучальная установа вёскі Вялікія Матыкалы працягвае працаваць у офлайн-рэжыме. Тут атрымліваюць веды каля 500 навучэнцаў і працуе 54 педагога. У школе даўно ўзмоцнены меры па прафілактыцы каварнага захворвання. Абмежавана наведванне бацькамі, рассадка вучняў у адпаведнасці з санітарнымі нормамі, штодзённае вымярэнне тэмпературы і, канешне, усе ўмовы для асабістай гігіены навучэнцаў. За каждым классом закреплен учебный кабинет с целью ограничения перемещений учащихся по различным кабинетам. Ограничены в данный период проведение культурно-массовых и спортивных мероприятий в актовых и спортивных залах. На сегодняшний день то болеющих учащихся не превышает нормы по сравнению с прошлым учебным годом, она остается в пределах 10% от общего количества учащихся. Захаванне прафілактычных мер у няпростай эпідсітуацыі неабходная умова і ў сферы гандлю. Кожны дзень у гэтых сацыяльных аб'ектах мноства людзей, а значыць, высокая доля верагоднасці падхапіць інфекцыю. У крамах аграгарадкоў Мухавец і Камяніцы Жыравецкай паклапаціцца пра сваё здароўе нагадваюць яшчэ на ўваходзе. Інфармацыйныя лісткі, антысептыкі і аб'явы з просьбай надзець маску. Мы переживаем за каждого покупателя нашего, поэтому мы все соблюдаем, обрабатываем руки. У нас стоит, ну, у каждого на кассе дезинфицирующее средство. Кассу мы тоже обрабатываем через каждые 2 часа. Каждого покупателя предупреждаем, чтобы соблюдали дистанцию. Ну и, естественно, носили маски. Прафілактычныя меры закранулі вадзіцеляў транспартных сродкаў. Сёння перавозчыкі працуюць у звычайным рэжыме, але з захаваннем рэкамендацый спецыялістаў. Люди ездят, все в масках, в перчатках. Водители, конечно, без перчаток, потому что сдачу неудобно выдавать, но после каждой поездки всегда обрабатываем руки, меняем маски, старые выбрасываем в мусорку, чаще стали мыть руки. Людзі, якія адпраўляліся ў дарогу, правіламі не грэбавалі. Практычна ўсе былі ў масках. Если мы не будем стараться, значит, и остальные не будут стараться. Друг на друга надо смотреть и профилактику проводить. Каждый опасается за свое здоровье. И никому не хочется болеть, потому что неизвестно, что это заболевание, нет лечения, нет вакцины, ничего. Просто каждый опасается за свою жизнь и жизнь своих самых близких. У гартрансе адзначаюць, павышанага попыту на маршрутнае таксі, як было раней, няма. Во-первых, стало ездить меньше людей, упал пассажиропоток. По причине, ну, что люди боятся ездить. Значит, в междугородных автобусах рассадка в шахматном порядке. Пол салона пассажиров. Вот. На маршрутном такси то же самое. Медыкі нагадваюць, зараз самы час паклапаціцца пра сябе і прытрымлівацца ўсіх рэкамендацый. Яны застаюцца ранейшымі: марлевыя павязкі, антысептыкі, рэгулярнае мыццё рук і сацыяльнае дыстанцыраванне. Юлія Селюк, Аляксандр Сівіцкі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».